Belai no bwkha khamjak. Tiprasa wngwi achaiwi phaikha hwnkhe mokol kolnwi nugwi khunju khwnai phaikha hwnkhe choba khailaimang, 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 tabuk sak jora chwng choba khaiwi no ma tong. Tini chwng o je Pushpabanta Palace, tamni bagwi tini state government obono Taj Hotel khainani thangwi ma tong. Tini ang swngnani muchungo, o je Pushpabanta Palace no state government je obono pale tabuk hotel khainai tongmani, boroni thani uansukmung chikon twrwk tong. Borok tini hotel khaimani jagao Maharaja Birendra Kishore Manikya ni bisingtwi o Pushpabanta Palace o teibo kotor samani abo kwrwi tini borok tini tamni bagwi tini o hotel samani borok tini thangwi ma tongmani. Kaje chwng tini obo nugo. Chini Tiprasani mukumu hukumu chini mokol bwskango bosor por bosor por swlaijagwi tongmani chwng nugwi tongo. Tini belaino bwkha sanani kok tomungno mohai jodino Government of Tripura obono bwthakya hwnkhe bwskango TWF, YTF, Tipra Motha ya. Tiprasa wngwi chobani sai teibo kotor choba khai phunuknai hai se. Norok tiyar tong? Tiyar tong? Tiprasani choba o jotono phainani bai ang kok manai se. Omo Tipra Mothani choba ya. Omo TW ni choba ya. Omo TYTF ni choba ya. Omo Tiprasani choba hai se. O choba o jotono phan phainani bagwi norok bwkha ma srangnai, bwkha poito ma tongnai. Haya khe, tai 5 bosorni pore nini Tiprasani hukumu mukumu nini mokol bwskango swbai phuru nwng Tiprasani kok sanani phano nwng chukglak hai se. Tini phano ang pokya government no sanani thanglak. Sanani thangkhe to government tabuk pokya kok se. 2019 o Citizenship Amendment Bill no twibo chini borok rok kwbangma guli chajak hai se. Guli chanano ta kirile, silaini chobano ta kirile, silaini gulino ta kirile hai se. Sabo sabo silaini gulino kire, kira kire, kira kire. A silaini gulino ta kirile hai se. Tiprasa rok guli masajak abo ta pokdi. Nangkha hwnkhe Pushpabanta Palace no Government of Tripura Taj Hotel khai tong hwnkhe gulini jaga kaman phano pokdi, Tiprasa bachanai hai se. A nini peto silai, nini 47, 56 no Tiprasa rok tai kiriya. Tini chwng Pushpabanta Palace o Taj Hotel jodi swnamjagwi tong hwnkhe Tiprasani bwsakni ri khukjama kwlaio hai se. Abono muitu narwknai hai se. O ri khukjamano joto Tiprasa rok khoroksa khoroksa bwskango abono bai joto joto tiyar tongnai hai se. Bomtwi choba, choba tamoni hin, Government of Tripura Secretary rok tabuk AC tolao achugwi room achuk tongwi Tiprasani khorang khna rwnai hai se. Tiprasa kwlwi phunuknai hai se. O Tiprasani phan bom hai hai se. O ha chini ha, chini naikol phano nangnai hai se. Abo tini ya, khwnaya, chwng phunuknai. Bwskango tongmungno o Tiprasa rok thansa tong hwnkhe, taklai 13 jora Bidhan Sabha MLA romani bwskang 28 o, a 13 ni ulta wngwi 31 jora khai phunuknai. Tiprasani chobani ulta hai se. Aswk batai bar, batai bar talai di hai se. Tiprasa naisi tongkhu. Tini dino jara jara BJP tongwi jonojati hinjaknai rok norok lachi thai kwlaio. Jonojati ya chini sinimung, chini sinimung kha Tiprasa hai se. Tiprasa se chini sinimung. We are not Jonojati, we are Tiprasa. Tabo painal muchungo government hai se. Tomungno Tiprasani sentiment bai thwi tongkhe, o Tiprasa bwskangni o jobab rwnai, 100 ni bisingo 100 jobab rwi thwngnai hai se. Norok joto tiya tongna ble? Tiya tongmai na ble? Tomungno bwskangni Pushpabanta Palace no Government of Tripura in a time bound manner ni bisingo kaham khe reply riya hwnkhe Tiprasa rok kotor ni sai teibo kotor choba khai phunuknai. Yes! Abo Tiprasa ni phan phunuknai rwnai. Tripura is a rich culture, not only for Tiprasa, for every one of us. Abo muitu nang nang government. O ha, Raja ni amali ha, obo nini Rajasthan haya, obo nini Delhi haya hai se. Mo Tiprasani hukumu mukumu bai swnamjak o ha. Tabuk bo chwng mukti thangya kho. Chini bubagrani je tong nogrokno, chini bubagrani je Puja Banta Palace rokno, omo hai khe chwng nukmani, chini mokolo, chini bwkhao tabuk chwng bujak. Aboni bagwino chwng sao, Tiprasarok thansa tongwi bwskango choba khaikha hwnkhe, chini naharmung Greater Tipraland ya, Greatest Tipraland manai hai se. Aboni bagwi thansa tongnani belai dorkar. O Puja Banta Palace, omo sudu palace ya. Omo wngkha nini ani chini joto Tiprasani. Omo Tipra Mothani simi ya, mo YTF ni simi ya, mo TWF ni simi ya, mo Tiprasani hukumu mukumu bai kwrwngjak, chini thwi bai kwrwngjak, chini sinimung obono hai se. Aboni bai ang koinai, chini joto warriors rokno, hachal sampa phainai rokno, chini chobano chwng aswk paiya kho, Government of Tripura, tei concerned minister Shri Sushanta Chowdhury, ang koinai, jorani bisingo, time bound manner ni bisingo, chwng Tiprasarok hand sentiment jeta hard wngjak, a reply rwdi, hai khe bwskango Tiprasani choba teibo kotor rwnai, thwi nangkhe thwi rwnai, Pushpa Banta Palace no Taj Hotel swnamriya hai se. Aswk kok sawi no jotono hambai, Bubagra ayuk lokthwng, TWF, YTF, Tipra Motha, TISF, ayuk lokthwng, Tiprasa teibo kuchugo kanani wngthwng. Hambai.